жазушылардын баарынын альбом, үйдө альбом бар осы. Тура осыларга арналган бирдин осы айт сахнадагы айтыстын альбом сүрөттөрү бар үйдө. Асылбек Аханов, кан, Тубай бай. Тура 30 жаса, ол кыз 57 жылы. Тура 30да экен осы жерде, 87 жылы. Бизден жасы ғой, иә. 57 жылы 1 январ туған күні. Қолбай байда. Өгіз ай, иттен күнін семіз ай. Келген сайын тонайда яу, жарбаған негіз ай. Ey kulbay bay kulbay bay, ey yüyenim benim kasibay. Kıpşak şerfi koy, hop koy hop koy hop koy hop koy hop koy hop koy. Kulbay bay da. Керекуге бал бәди ярында батырған жайылмысаның әні болу керек шығымыз. Жайылмысаның әні ғой Құлбай бай. Соны керекуге бар бәди. Соны салып атқан шығар енді. Ей Құлбай бай, Құлбай бай. Ей үйенім менің кәсі бай. Қызының ыстық құшағы ай деген жері бар ма? Қолбай байда. Ешкісай. Беу келді бескіс. Шесі тентек болса да қыздарының есті сай. Ей құлбай бай, құлбай бай. Ей үйенім менің кәсіпай. Құлбай байда. Құсағай өткір екен пұшағай. Басқасы жаман болса да яу, қызыдың ыстық құшағай. Әй құлбай бай, құлбай бай. Әй үйенім менің красивай. Қыпшақ кешер бен көй, құп